chwng tabuk phailaijak kaisa shooting khaimani bagwi. Norok nai tongdi. Shooting chwng thangnai kaisa gairingo. Oro norok direct phunugwi sinai, yang tei borok tong bwskango. Shooting bai phailaijak chini da Bugesong tongo. Hai na hai tabuk chwng thangnai ha. Nono mwkhang ma phunuk lainai chwng. Tabuk khe chini Yongla Kabeng lockdown ni singer rok malai lai phila ha khe yang da Buge bai torok tongo. Ta chini driver. Le chini driver khe bo. Tabuk chwng thangnai. Khe norok naidi hi da Buge bai ni dialogue. Amo khe beer kholokmani. Beer kholokmani system. Eke tabuk chwng thangsinai, norok naisingdi. Full music video daitino saroknai chwng. Aswkno kok, hambai. Lama bwsamani belaino kirisingsa. Naidi yang tolarok naikhlai di. Kothokma yang. Yang kuthukma. Naikhlai se nogo pho bai ya. Tei si lama bwsa bwsa khose. Omo khe chini driver. Driver. अरे पांची बिलु तो हाँ कर देने तो तेने लाग मार सर पर देना चार दिगा ले वाला कुन कर कुछ नहीं बोलना चाहता मैंने तो अक्का गला चाहता तेने तो कुछ नहीं चाहता। Okay, khe chwng tak bwskang nai lainai. Salai di. Salai di. Bahai rok. Chwng khai tongo tini. Biyang. Kaisa shooting spot o, gairing o. Semarwa side o gairing o kaisa preparation program khaini bagwi chwng tak phailai tongo. Ani loge tongo. Ani batiji. Kok sala kisa. Omo khe chini nayok khe bo lengjak tongo hama hingmani. Hingkhe chwng tak bwskango norokno gairing sogwi direct phunuk sinai, tamoni khe aswk weather bwswk hamya. Hingkhe phone rok twinani belai no kosto hai wng tongha, lama bo aswk hamya, uncomfortable wng tongha. Yang background aswk kheno naithok sajaknai kok kwrwi. Ekdom green. Pura naithok mani. Sajaknai kok kwrwi. Aswk khe naithok. Naithothok haphar, tongthothok haphar. Tabuk chini da Buge bo lengka omo khai tongo. Boni acting rok nai teisa khai phunuk phiri teisa. Kok tharjak bai hakle se. Jotono khaidi. Kolong khe hingwi ulo ang kwlai pai thangnai. Shooting khainai phailama si. Hai, dada ta watwi si wane nokha naigra di bahai khe nokbar phai wng tong. Hathai kalaimani leng omo de gusti tong tong si. Oh, bomar hathai rok sa suk ya na. Nokha belai hai o. Phaigra da Buge bai. Sai khna rwgadi kisa borokno bahai bo tini ni rok khobor. Now we are going to take some shooting, but weather is very sad. Belai no bo kaham khe sakha. Norok sai no mankha na. Tini da Buge bai tongma sakha. Lengmani ang khe kok se swkang khe manliya. Gairingo thangwi malai lai sinai do jotono. So, khe tabuk watwi thakha, chwng tabuk rehearsal chenglai sinai, mwsamung, dance ni practice chwng chenglai sinai. Norok naidi. So, khe tabuk warik kha, chwng tabuk rest chengsinai, samung, dance practice chengsinai, norok naidi. Rinai phan do, rinai phan ma khainai. Rinai kaini jat ma khainai ko, yak. Sinam le, bahai khainai. Aswk abo. Direct siling pasal lang le. Background tongo nang, background na bana udino thuma kene joto baru joto baru. Dek paini kabar tau kisi jaya khe. Bo no no si ma na sing sing. He re. Bo no. Ni no background to. Bri ro. Ko ko sing ko bru no. So me ma ka no. Chwng tabuk je khailaimani samung pairogwi tabuk achuk laijak, mai chalaimani, hwnkhe nok tamo naidi. Ule chalai tongo, chicken dohot nang, yathai rok, roast dohot nang, ule chini moso sake shokti bari hwnmani Bangla bai khe moris khaile shokti ase. Joto moso sao, chalai tongo se. Omo khe bwrwi bole waisa phone hai khe lachijak bai tongo nai. Bo kheno, o bwrwi kheno. O bwrwi kheno chini gari driver, bono chwng gari tong lai. Le, omo kheno handyman, assistant driver. Chwng Punjab body toi philai ma ba, borok kwbangma ba. Abo borok phatar thang baijak. Borok mai chabai thang bai ha jaga kisa kom ba.